Welcome to Smart Learning for Rohingya. Usage of can't help. Can't help hoóde íbar usage añára aziya video ibá mazé saiyum. Can't help or maáni óilde nogorí nofaron, yáto nogorí táki nofaron. Can't help or maáni bout zone endilla táre. Can't help maáni óilde modot gorí nofaron. Kintu endilla noó, can't help or maáni óilde nogorí nofaron, yáto nogorí táki nofaron. Ekí maáni óiye né. Toi ibár structure bonibo de hondilla, subject plus can't help plus verb ing plus object. Ibá kiyólla estemal goijjé de, present tense olla yáto future tense olla. Ar ibár past tense olla estemal óibo de hondilla, subject plus could not help plus can't asé de ibáre could ói zaibo de né. Ibáre ódode agottún can't help or sai baade, tarfore could not help or babote sai, mane video re full saiba. Toi ibá hás gorí estemal óde adot hoóde endilla nái niya, mesalottún hoóde añí cuñça noháile táki nofari. Toi hondilla hoiba, I can't help smoking cigarette. Toi endilla añí fan nohái táki nofari, añí dine 8 gónta nogúnzaile táki nofari, tóile matá hoóra. Endilla endilla hoóde hotá nohóniya, nogorí táki nofaron. En time mazé añára can't help ibáre estemal gorí. Toi kessú example sai, táke cúndor gorí buzí faro hon. I can't help teaching you. Añí tuáñre noforáile táki nofari. I can't help thinking about you. Añí ennanor babote nobafiyóre táki nofari. I can't help shopping so much. Añí beca beci shopping nogoillé táki nofari. I can't help working all the time. Añí hámica, yáni fura cómor mazé añáttu ham gorí gorí táka foré. I can't help smiling when I see her. Añí noháñci táki nofari, yáni añí muk gali táki nofari, muk gali háñci di fariya. Yáni añí noháñci táki nofari, zeéñtte niki añí ibáre dekí. Yáto endilla hoilé fariba, añí zeéñtte niki añí ibáre dekí, añí noháñci táki nofari. Óde ki mani óne? Ebar añára couldn't help ore hondilla estemal goré de ennan saiyum. Couldn't help hoóde ibá estemal goré de guzori giyé de endilla gótanolla buliyóre estemal goríbo. Toi foila uggúa sai félai de can't help, ibá óilde present tense olla estemal goríbo, ibá past tense olla estemal goríbo. Ar ibár structure hondilla óibo, subject plus couldn't help plus verb ing plus object. Object zodi tuáñra hoódde óile estemal goríba, no tákedde óile estemal no goríba. Te ar ibár example hondilla óibo, so, she couldn't help laughing when she saw it. Íbaye noháñci táki nofaijjél, zeéñtte niki ennanore deikkíl. Zeéñtte niki íbaye ennanore deikkíl, eéñtte íba noháñci táki nofare. Endilla uggúa hotá hoóde, e cómor mazé couldn't help loiyóre estemal gorá foré. Kiyólla ennan past tense de féllai. Tarfor asé de number 2 mazé, I shouldn't have said it, but I couldn't help myself. Añáttun ennanore nohón accíl, kintu añí añáre ruki nofari. Mesalottún e hotá ennanore hoó za de, endilla duti goré de cómor mazé hoó za ba. Mane ekzonore añáttu e hotágan nohón accíl, ya hoóite baade afsús hádduwa. Añáttu hotágan nohón accíl, kintu añí añáre ruki nofari. Tarfore 3 nambor gánor mazé asé de, I couldn't help thinking about the immigration. Añí híjorot gorár gánor babote nobáfi táki nofari. Buzí faijjó né? Video zodi gom laiggé de óile uggúa like gorí loiyó, tarfore channel zodi ki ar age subscribe no goró de óile ya subscribe gorí loiyó. Yar baade notification uggúa bell uggúa asé de, bell ore siban diba, taki endilla video aró fo.